Noj qab nyob zoo, tsaus ntuj tag nrho rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg uas yog lub sij hawm ntawm no kuv rov qab npaj tau ib zaj saib sij huam, kuj tsis ntev ntev tsis luv luv, tab tom txaus rau peb sawv daws tau mloog. Es kuv yuav muab coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no txuas ntxiv thiab tsoom mloog sawv daws. Yog li no ua ntej tshaj plaws kuj thov ua tsaug rau cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg nrog rau ib tsoom mloog tub ntxhais hluas uas yog nej sawv daws qee lub sij hawm uas muaj nuj nqis los mus koom kev lom zem nrog rau kuv ua ntu zus los txog rau niaj hnub niam no, mas kuj thov ua tsaug rau nej sawv daws kom xyoo tshiab no nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Nyob li zaj uas kuv yuav muab coj tuaj tham nyob rau lub sij hawm ntawm no, mas yog ib zaj muaj lub npe hais tias ntaj deev poj ruam muaj ib tug me nyuam, mas yog ib zaj txawv txawv thiab lom zem kawg li. Nyob li zaj no mas yog ib zaj uas nyuam qhuav tshwm sim tsis tau ntev no xwb, mas uas cov niam cov txiv los yog cov neeg uas tau raug tau paub qhov xwm txheej no lawv kuj tseem nyob txhij nyob txhua thiab. Ces kuv yuav tsis muab lawv cov suab cov npe coj los mus tham, kuv tsuas muab cov npe coj los mus tis li kuv tau tham li nram qab no xwb. Es peb sawv daws los mus koom ua ke, txawm kuv muab tham mus zoo li cas no los qhov twg zoo kawm es peb kawm os, qhov twg tsis zoo kawm no los peb mloog ua kev lom zem xwb no na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Yog li no ces kuv muab tham li nram qab no. Nyuam qhuav yog lub sij hawm tsis tau ntev kwv yees li rau xya lub xyoo dhau los no xwb, nyob rau hauv ib lub zos lawv hu lub zos Nab Khiaum no, mas lus Hmoob lawv hu lub niag zos Dej Ntsuab no xwb. Mas lub zos no kuj txawm muaj ib niam txiv na, muaj ib niam txiv nkawd kuj yug tau muaj peb tug me nyuam nkaus xwb, ob tug me nyuam ntxhais ho ib tug me nyuam tub. Tus hlob ces yog tus ntxhais, ho tus nrab ces yog tus tub, ho tus yau yau kiag ntawd uas yog tus ntxhais ntxawm ntawd no ces yog tus ntxhais os. Ces ib niam txiv no nkawd kuj cia li tsis muaj me nyuam li lawm no na. Ces nkawd kuj tu tu cov me nyuam no los loj rau tom qab ces thaum tus hlob uas yog tus ntxhais hlob ntawd twb tiav tiav nkauj muaj hnub nyoog thaj tsam li 16 17 xyoo ntawd ces tus ntxhais hlob kuj mus yuav txiv lawm no na. Ces nyob li tus tub nrab ntawd los kuj tiav tiav nraug lawm, twb muaj li 15 xyoo, ntau me ntsis yuav muaj 16 xyoo ntawd lawm. Tab sis nyob li tus tub no ces yog ib niag ncauj lus tsawg tsawg kawg nkaus li, zoo nkaus li yeej tsis txawj mus tham hluas nkauj li. Nws tej phooj ywg nyob ua ke ces twb tus yuav poj niam los twb yuav lawm, ho tus txawj txawj tham hluas nkauj li cas los yeej muaj tag. Ces cov phooj ywg sawv daws tus yuav poj niam los twb yuav li ntawd lawm, tab sis mas ib niam txiv no tus tub ces tsis mus tham hluas nkauj li lauj. Nkawd yeej ib txwm tiv tas los ces yeej pom tias tus tub no tsis mus tham hluas nkauj tsis mus ua si li. Hais txog kev ua noj ua haus kev ua hauj lwm xwb ces yeej tau hauj lwm kawg nkaus li lawm, tab sis ua cas tsis mus tham hluas nkauj li no na. Ces nkawd kuj xav tias ntshe nws haj tseem tsis tau xav mus tham hluas nkauj xwb no ces nkawd kuj hais tias tej zaum nkawd tus tub txim txiaj kawg, uas yog txawj xav los cas twb tiav hluas lawm kuj tsis mus yos tsis mus tham hluas nkauj li, mas ntshe xav hais tias nws xav kom nws loj loj thiab nws txawj khwv los yog muaj hnub nyoog tso nws mam mus tham los cas no. Ces ob tug laus kuj tsis tau hais thiab. Ces twb dhau los ntev ntev lawm no, twb dhau los uas li peb plaub lub xyoos tom qab, thaum no tus tub twb muaj kiag li 20 lub xyoo lawm no. Ces zoo nkaus tus tub no pheej tsis mus tham hluas nkauj li lauj, tsis mus tham hluas nkauj li ces leej niam leej txiv ntsia tias, Ab, cas wb tus tub no yuav txim txiaj ua luaj, yuav tsis mus tham hluas nkauj li. Raws li qhov wb tiv tas los loj hlob tiav hluas no yeej tsis mus tham hluas nkauj ib zaug, yeej tsis hais wb tias mus tham hluas nkauj li. Mas nyob li niag hluas no ces ncauj lus tsawg tsawg kawg nkaus li no na. Cov phooj ywg ib txhia ces lawv yeej pom tau tias yawg tsis mus tham hluas nkauj li no ces tus hais li cas los yeej muaj, hluas nkauj los yeej muaj tus nyiam yawg thiab tab sis yawg yeej tsis tham li. Muaj ib tug phooj ywg ces lawv yeej tias yawg ntshe koj yog kab thawj los yog koj tsis qoos los cas no na, mas muaj cov phooj ywg lawv yeej hais li ntawd thiab. Ces yeej tsis mus tham hluas nkauj li lauj. Ces thaum no tus ntxhais ntxawm twb loj hlob twb muaj li 16 17 xyoo, ces tus ntxhais ntxawm twb ho mus yuav txiv lawm thiab. Ces thaum no lauj, niam thiab txiv thiab tus tub nyob ua ke lawm xwb ho tsis muaj leej twg los pab nrog lawv ua noj ua haus lawm lauj. Ces niam thiab txiv thiaj tias, Ab, me tub, ua li cas koj tsis mus tham hluas nkauj li na? Raws li koj niam wb paub, koj loj hlob li no yeej tsis mus tham hluas nkauj li, yog ua li cas mas tsis mus tham hluas nkauj thiab? Koj tej phooj tej ywg los twb tus yuav poj niam los twb yuav lawm, koj los twb tsis muaj, twb tsis mus kawm ntaub kawm ntawv dab tsi ces tsis mus tham hluas nkauj, nyiam tus twg no los coj los koj niam wb mam nta rau koj tsuag tsuag kom tau nyab los nrog peb ua noj ua haus no na. Ces niam thiab txiv yeej hais li ntawd rau. Ces yawg kuj hais tias aw aw no xwb ces yawg thab niam mus yos hluas nkauj li lauj. Ncauj lus tsawg tsawg ces luag tej hais li cas ces teb li ntawd xwb thiaj txaj txaj muag kawg nkaus li lauj niag tub no. Ces thaum no lauj ces Ntaj niam thiab Ntaj txiv hais li ntawd lawm lauj, cov phooj ywg los thuam thuav Ntaj kawg nkaus li hais tias ua li cas Ntaj tsis mus tham hluas nkauj li, es yog Ntaj ua li cas lawm. Ces Ntaj tsis pom qab teb lawv li lauj. Ces nyob rau hauv Ntaj lawv lub zos no mas yog ib lub zos uas loj loj kawg nkaus li. Cov neeg los mus nyob thaj tsam ntawm 80 90, tib ze ze yuav mus rau 108 neeg ntawd lawm no. Ces nyob rau Ntaj lawv lub tsev no mas nyob rau pem hauv zos yuav luag kawg nkaus. Ces cov kwv tij neej tsa, cov kwv tij sawv daws, muaj ib txhia no ces lawv tuaj mus ua teb ces lawv yeej nce tuaj mus ntawm qaum zos los yog hauv zos ntawd, mus ua teb rau puag saum cov roob uas puag saum qaum zos puag saud lawm no. Ho ib txhia no ces lawv kuj muaj liaj muaj teb nyob rau puag nram tej qhov tiaj, ces lawv mus ua teb rau nrad lawm, ua liaj rau nrad lawm. Ces nyob rau nram plawv zos kuj txawm muaj ib niam txiv nkawd muaj ib tug poj ruam no na, mas kuj yug tau cov me nyuam coob coob thiab tab sis muaj ib tug ntxhais kuj txawm ruam no. Niag ntxhais ntawd no mas lawv lub niag npe mas xyov hu li cas tab sis lawv pheej muaj niag poj ruam no xwb. Niag poj ruam no no mas nws lub ncauj lo lus lam ruam xwb os, nws lub siab yog neeg ntse na. Nws tsis zoo li cov ruam uas qhov ncauj si luj laws uas qw vij vaj vaj ntawd os. Mas tus ntxhais no no mas nws, koj pom tom tej xwb ces koj yeej tsis paub tias yog poj ruam li no na. Nws yeej zoo ib yam tus neeg uas txawj hais lus li ntag, nws yeej tu cev du dais li. Ces tus ntxhais no mas nws tsis txawj lo lus xwb tab sis mas nws lub siab thiab nws yeej coj ib yam tus neeg ntse li ntag. Koj hais lus rau nws yeej paub, koj piav tes rau los nws yeej paub li ntag, tsuas nws hais tsis tau tawm rau yus xwb. Tus ntxhais poj ruam no no mas nws kuj tsis yog ib tug neeg zoo zoo nkauj thiab nws kuj tsis phem phem nkauj na. Nws kuj yog ib tug neeg ntxim nyiam thiab ua zoo ntsia. Thaum nws luag lawm kuj ntxim nyiam thiab kuj zoo nkauj kawg li. Tab sis cov hluas los yog cov txiv neej nyob rau hauv zej hauv zos hauv lawv kuj tsis kam tham, tsis muaj leej twg kam tham li os. Thaum ntawd no mas tus poj ruam no yeej nto nto nkauj lawm na, yeej muaj thaj tsam li ntawm uas 16 17 xyoo yuav mus rau 18 xyoo ntawd lawm. Ces tus poj ruam no no ces lawv yeej coj mus zov teb xa nas rau puag pem teb xwb os. Pem teb no ces lawv kuj yug qaib yug npua tej no ces lawv yeej kom niag poj ruam no mus pw zov teb li ob hmos peb hmos niag poj ruam mam los xwb. Ces nyob li niag poj ruam no ces kuj txawm taug kev tuaj mus teb ces yeej niaj zaus taug kev tuaj mus rau ntawm uas Ntaj uas yog tus tub no lawv qab tsev taug lub nyuag kwj ha ntawd rau puag pem roob lawm no ces yeej tuaj mus tas li tas li, tej thaum ces yeej pom ob leeg peb leeg nrog niam thiab txiv tuaj, tab sis tej thaum ces pom niag poj ruam tuaj ib leeg lawm xwb. Ces Ntaj yeej pom pom li ntawd tab sis Ntaj laj tau xav tias Ntaj yuav deev yuav tham nws no na. Ces Ntaj pheej tsis mus tham hluas nkauj li lauj. Ces Ntaj kuj muaj niag txiv ntxawm uas yog Ntaj txiv tus kwv kiag ntawd xwb thiab ntag. Ces ntsia ntsia ua li cas Ntaj pheej tsis tham hluas nkauj tsis muaj hluas nkauj li. Ces niag txiv ntxawm tuaj ces niag txiv ntxawm thiaj tias, Ab me tub, cas koj niaj hnub nyob xwb, yog tsis mus liaj ua teb lawm kuj mus tham hluas nkauj thiab los pob, laus tag li nej lawm. Niam thiab txiv los lawv twb thov thov kom mus yuav poj niam, tsis muaj twg pab niam thiab txiv na cas tsis mus tham hluas nkauj li mas. Mas thaum no Ntaj niam thiab Ntaj txiv mas yeej hais Ntaj lawm thiab hais tias kom mus tham, yuav los tus twg nyiam no los niam thiab txiv mam nta rau no tab sis mas tsis mus tham li. Ces lub sij hawm thaum Ntaj thiab Ntaj tus txiv ntxawm nkawd sib sib tham rau ntawm Ntaj lawv tsev ntawd, ces yog yav uas yuav tsaus ntuj ntawd no na, neeg tab tom mus liaj mus teb los zom zaws. Ces Ntaj tus txiv ntxawm kuj txawm nrog Ntaj tham tham ntawd ua li cas tus poj ruam kuj txawm mus rau pem teb los, los kiag rau ntawm Ntaj lawv qab sib taug ntawm qab tsev ntawd los mus ntag. Mas nyob li poj ruam no no mas nws kuj yog ib tug neeg zoo nqaij zoo tes zoo taw thiab os. Tes taw los kuj loj, duav los nqia nqib, pob tw los yeej chom cees thiab, los mus dhau plaws rau ntawm nkawd, nkawd yeej ntsia ntsoov los mus rau ntawm qab sib taug ntawd mus rau puag nram uas plawv zos puag nrad lawm no na. Ces ua cas Ntaj thiab Ntaj tus txiv ntxawm ntsia ntsia tus poj ruam ntawd los mus dhau ces Ntaj tus txiv ntxawm kuj txawm hais rau Ntaj tias, Ntaj, tham los me, tej tug poj ruam ntawd na, nws lam ruam xwb lauj, nws tsis txawj hais lus tab sis nws lub siab ntse hos, pob tw los loj na, neeg zoo nqaij zoo tes zoo taw na, coj lus tsawg tsawg li koj mus caum mus tham me tau deev tiag. Nws tuaj mus teb ib leeg, hnub twg ntsia tuaj mus teb lawm ces caum mus pem teb ces mus muab mos muab deev ntag ho no. Ces ntshe Ntaj niag txiv ntxawm kuj tsuas lam dag xwb, tsuas lam dag li ntawd xwb mas lub siab mas yeej tsis xav kom Ntaj tham thiab yuav. Tab sis Ntaj niag txiv ntxawm kuj txawm hais ntawd rau Ntaj os. Ces Ntaj kuj txawm tias, Ab txiv ntxawm niag ruam es koj tham dab tsi, hais dab tsi li ntawd na, ib pliag tau yuav no na. Ces Ntaj niag txiv ntxawm kuj txawm tias, Ruam luaj na, mus tham no cov poj ruam ntawd tsis muaj leej twg txeeb no, kav tsij mus tham na. Niaj hnub tuaj mus teb no ces pom hnub twg tuaj mus ib leeg ces mus ntxias mus deev tog, nws lam ruam xwb na, nws zoo nqaij zoo tes zoo taw ib yam li ib tug neeg ntse na, mus tham mus deev me no na. Ces Ntaj niag txiv ntxawm kuj txawm dag dag ntawd rau Ntaj ces dag tas li ntawd lauj. Ces tau muaj ob peb hnub tom qab ntawd xwb ces ub Ntaj xav xav lauj. Ntaj xav xav ces ub, lam sim ua li niag txiv ntxawm hais sob ua li cas tus poj ruam ntawd niaj hnub tuaj mus teb ib leeg thiab ntsia ntsia ua li cas, cav zoo nkauj lawm thiab ne. Txiv ntxawm nkawd dag dag li ntawd tag ces Ntaj pom pom ob peb hnub ntawd tom qab ces Ntaj ntsia ntsia ua cas cav ntxim hlub ntxim nyiam kawg thiab lauj. Ces muaj ib hnub ntawd ces nws tuaj mus teb no na, tuaj mus teb ces Ntaj kuj txawm uas nqa rab nyuag hneev ces Ntaj maj mam lawv qab lawm. Ntaj maj mam lawv qab lawv qab ces mus txog rau pem teb ces ua li cas Ntaj tseem nyob rau pem tim ntug teb no ntsia xwb. Ces tus hluas nkauj uas poj ruam ntawd kuj txawm tuaj mus ces tuaj mus txog sawv ntxov ntawd ces tuaj mus pub qaib, tuaj mus pub npua me ntsis ces Ntaj ntsia ntsia ua li cas tsis muaj leej twg tuaj li lauj. Zoo nkaus li niam thiab txiv tsis tuaj li, zoo nkaus nws tuaj ib leeg xwb ntev ntev lawm, tsis pom tuaj li ntag. Ces tus hluas nkauj poj ruam ntawd kuj txawm nqa lub nyuag kawm thiab nqa rab nyuag hlau ces mus rau puag nram qab teb lawm. Thaum ntawd ces ntshe uas pais nthua nroj nplej rau puag nram qab teb lawm no na. Ces Ntaj tias, Ab, tsis muaj neeg tuaj los tej zaum nws tuaj ib leeg xwb ces mus dag mus coj mus deev mus aim ntag no na. Ces Ntaj thiaj li thiaj li mus rau puag nram tsev teb, mus ncaj qha rau puag nram ntug teb ces thiaj li mus txog ntua rau nram niag poj ruam ces poj ruam thiaj mus piav piav tes rau poj ruam no na. Poj ruam kuj ntsia ntsia ces yawg tuaj txog ces yawg kuj piav piav tes ces yawg tshaib tshaib plab es yawg xav noj mov no na. Thaum ntawd mas yeej yav li 10 moo, 11 moo ntawd lawm. Ces yawg tias yawg tshaib tshaib plab, yawg mus tua tua no puag tid tshaib tshaib plab es xav noj mov no na. Ces yawg piav piav tes thiab yawg kuj hais lus li ces poj ruam hais tias noj mov ces poj ruam mas coj mus noj no. Ces poj ruam thiaj li coj mus rau pem tsev teb ces tsev teb mas lawv yeej xov zoo zoo thiab os. Ces coj mus pem tsev teb ces poj ruam kuj txawm chais chais dib rau nkawd noj su. Ces chais dib rau nkawd noj su ces poj ruam yeej paub tias yawg hluas Ntaj no mas yeej nyob lub tsev ntawd lawm, poj ruam mus teb mus los los poj ruam yeej pom pom lawm no na. Ces poj ruam thiaj coj mus noj su, poj ruam kuj de tau ob lub dib mus chais rau noj. Ces chais rau noj ces thaum noj noj mov tag ces nws kuj tos kom poj ruam noj mov tag thiab tso, nws kuj noj ua ntej ces nws kuj tawm mus nyob sab nraud. Nws paub tias poj ruam noj mov tag lawm no lauj, ces nws nkag los txog rau tsev ces nws kuj los piav piav tes rau poj ruam tias poj ruam puas tau muaj tus caj siab, puas tau muaj hluas nraug no. Ces poj ruam tias poj ruam tsis tau muaj no na. Ces nws kuj hais tias poj ruam puas xav tau, puas xav muaj hluas nraug ces poj ruam kuj co co hau thiab poj ruam kuj luag luag rau nws xwb. Yog li ntawd ces poj ruam, nws kuj hais rau poj ruam tias yog li ntawd poj ruam puas kam nws ua poj ruam tus caj siab zoo nraug, tus hluas nraug no ces poj ruam kuj luag luag rau nws co co hau thiab. Yog li ntawd ces poj ruam nkawd tseem sib tham li ntawd xwb ces thaub sawv tsees mus muab lub nyuag qhov rooj kaw nkaus liaj khov kho rau ntag. Ces poj ruam cia li ntsia yawg qhov muag liab ploog lawm lauj. Ces yawg cia li txav los ze zus ze zus ze zus poj ruam. Ces yawg piav rau poj ruam tias yawg muab poj ruam ua ua no no na. Ces poj ruam tsis kam ntag, thaum no ces poj ruam a a no xwb lauj. Poj ruam ces co co tes thiab npai npai rau yawg tias tsis ua li ntawd no xwb lauj, ces yawg tsis kam ntag. Ces yawg tias yawg ua tag es yawg mam li tsis qhia no, yawg ua no tag yawg mam tsis qhia no ces poj ruam tsis kam ces yawg tsawv nkaus poj ruam duav ces qhau nrov poog rau ntawm nkawd lub txaj teb. Ces yawg cia li muab poj ruam mos lauj, poj ruam los hnav daim nyuag tiab khaub hlab ua dog dig xwb thiab ces muab poj ruam mos ces thaum no poj ruam qw lauj, qw vaj vaj ntawd los ntshe muaj neeg tuaj ze tej ntawd los ntshe neeg yeej paub tias niag poj ruam ntawd ntshe tej thaum yeej qw li ntawd ces neeg thab niam xoom cai, mas xyov puas muaj neeg tuaj los tsis muaj li thiab ces yawg muab poj ruam mos lub ntawd ces muab poj ruam ua tag lauj, ces poj ruam sawv los ces poj ruam quaj quaj ces yawg tias ub qhav kawg, thawj zaug thiab ces Ntaj ua thawj zaug niag poj ruam thiab ces Ntaj mas zoo siab tsis zoo li thiab ntag. Tshav ntuj nrig ho cua tuaj txias zias lawm thiab lauj, Ntaj mas zoo siab hlo li ntag lauj. Ces thaum no ces Ntaj tau ua tag lawm ces Ntaj tawm plaws ces Ntaj tias kuv pais lawm lauj, kuv pais lawm koj ua teb ib chim koj mam los no xwb ces kom txhob qhia leej twg, Ntaj mam tsis qhia no xwb ces Ntaj los lawm. Ces poj ruam quaj quaj ib me chim zoo siab ces poj ruam mam li mus ua teb ib nyuag pliag ces poj ruam los tsev lawm thiab. Ces thaum poj ruam rov qab los txog tom tsev tom no ces poj ruam chim chim, thaum thoob muab mos mos tag ntawd poj ruam twb quaj quaj txaus poj ruam qhov muag o o kawg li. Ces poj ruam yeej chim chim los txog tsev ces poj ruam yeej los ua tib tug niag xiam xiam kawg nkaus li, tsis hais lus rau ob tug laus li lauj, ua ntsej muag dub nciab rau ub rau no xwb. Ces niam thiab txiv twb nug nug tias ua li cas koj ua li cas koj qhov muag o thiab koj ho chim chim no ces nws thab niam qhia niam thiab txiv thiab os, nws qhia tsam niam thiab txiv paub thiab. Ces nws thab niam qhia rau thiab nws cia ua dub txig xwb ces ob niag laus los yog niam thiab txiv kuj cia li thab niam nug lawm thiab. Ces twb tau ntev loo li peb plaub hnub ntawd lawm ces poj ruam twb zoo siab me ntsis ces poj ruam rov qab tuaj mus teb no na. Ces yawg twb tos tos ntshe yawg yeej tos kawg nkaus li los thaub ntaj no na yeej tos kawg nkaus saib poj ruam puas tuaj ntshe yeej tos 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 kev du dais ntshe yeej tsis pom poj ruam tuaj li os. Ces twb tau muaj peb plaub hnub tom qab ntawd lawm ces poj ruam mam li rov qab tuaj ces yawg zoo siab hlo ntag. Poj ruam tuaj mus dhau lawm yawg tos tos ib me pliag tsis muaj neeg tuaj tiag tiag li lawm lauj, ntxim tsis muaj twg nrog poj ruam tuaj lawm lauj. Ces yawg mam lawv qab mus txog ces yawg yeej ceev nrooj ob thaum ntawd poj ruam yeej ua ntej lawm ces yawg yeej maj nroos nroos ntag. Yawg thiaj li lawv qab loo mus rau pem poj ruam lawv teb ces mus txog poj ruam twb pub qaib pub npua tej tag, poj ruam twb rov qab mus ua teb rau puag nram teb lawm. Ces yawg tias, Ub, poj ruam mus ua teb rau nrad lawm ces ntshe tsis khwm pob, yuav mos tsis laib thiab yuav ua tsis tau. Ces tos kom noj su poj ruam rov qab los hauv tsev, mam li mus mos hauv tsev thiaj thiaj khwm. Yog mus mos puag nram hav zoov ces ntshe poj ruam pom yus xwb ces ntshe poj ruam yuav khiav lawm. Ces yawg thiaj tos tos twb tav su poj ruam twb rov qab los noj mov dua lawm na. Ces poj ruam rov qab los mov ces thiaj maj mam maj mam mus txog ntua ntawd ces poj ruam, yawg ntshai poj ruam pom poj ruam khiav no ces yeej nyas xwb os. Yawg mus txog ntua ces poj ruam tseem noj noj mov ces yawg mus nkag plho rau hauv ces yawg muab qhov rooj kaw nkaus thiab. Thaum no ces poj ruam rov qab rau yawg, thaum no ces yawg ua rau poj ruam tias nyob twj ywm txhob qw no xwb ces poj ruam yeej ntshai kawg li os. Rov qab muab poj ruam mos dua lauj, muab poj ruam mos ua zaum thib ob tag nrho ces yawg, ub, yawg zoo nyob tiag tiag li lauj, ua poj ruam mas thiaj txawj zoo nyob thiab txawj zoo siab li ntag. Ces poj ruam quaj quaj dua xwb lauj ces yawg rov qab los mus tsev lawm. Ces yawg rov qab los mus tsev lauj ces poj ruam chim chim siab poj ruam rov qab los mus tsev lawm thiab hnub ntawd. Ces twb rov qab tau muaj ob peb hnub lawm ces yawg tos tos kawg nkaus li hnub ntawd ces poj ruam rov qab tuaj mus teb dua thiab no lauj. Ces thaum no ces poj ruam yeej tau ob teg, poj ruam mas yog ob teg thiab ntshe poj ruam mus tsev poj ruam yeej xav xav thiab nco nco yawg kawg nkaus li lawm thiab los cas. Hnub ntawd ces yawg rov qab, hnub ntawd ces uas Ntaj niam thiab Ntaj txiv nkawd tias kom Ntaj lawv sawv daws mus nram teb no. Tab sis Ntaj hais tias, Ab, niam thiab txiv lauj, kuv muaj ib tug phooj ywg puag nrad yuav yaum kom wb mus tua dab tsi nquab no txiv vaj khaum no ces wb yuav mus, es wb mus li ib hmos tso uas wb mam li los no na. Wb mam li los, neb mus ua ntej, wb mus yos hav zoov ib hmos tso, kuv los tso kuv mam li lawv qab tuaj, txiv neb mus ua ntej no. Ces ob niag laus kuj txawm, Ntaj niam thiab Ntaj txiv kuj txawm mus lawm no. Ces thaum no mas twb pom poj ruam tuaj mus lawm ces yeej zoo siab kawg nkaus li os. Ces yawg npaj npaj ces yawg thiaj lawv qab poj ruam rov qab mus rau puag tim poj ruam lawv teb. Ces mus txog rau puag tid ces poj ruam tseem nyob nyob rau hauv tsev. Ces yawg mus txog ntua ua cas poj ruam pom kiag yawg, poj ruam luag ntxhi rau yawg lawm ntag. Mas poj ruam twb ntsib yawg ob zaug lawm ces ntshe poj ruam twb zoo zoo siab thiab tos tos thiab nco yawg kawg nkaus li lawm. Ua li cas npaj ntawd mus txog ntua poj ruam tsis ua ib vaj, poj ruam luag nyav rau yawg lawm ntag. Ces yawg tias, Poj ruam luag ntxhi rau kuv thiab poj ruam nyiam kuv lauj. Ces thaum no ces yawg muab qhov rooj kaw nkaus ces yawg rov qab muab poj ruam khawm nkaus ces thaum no poj ruam khawm nkaus yawg lawm thiab as. Ces nkawd cia li sib do rau ntawm lub txaj ntawd npaj no mas ua yuv poj ruam mas nrhab dav dav ho. Poj ruam zoo zoo siab lauj, poj ruam mas khawm yawg ruaj ruaj lauj ces yawg tas mas npuj poj ruam ces poj ruam yeej tsis paub tias lub sij hawm twg poj ruam coj khaub ncaws li thiab lauj. Poj ruam cia yawg ua tag ces ntaj muab ua ua tag ces ntaj kuj txawm rov qab los tsev lawm lauj. Ces ntaj tau ua ob peb zaug li ntawd ces ntaj yeej ib nyuag dhuav poj ruam me ntsis lawm thiab lauj. Ces thaum no lauj ntaj los tsev npaj ntawd lawm ces poj ruam nco nco ntaj kawg nkaus li lauj. Ntaj hais tias ntaj ua peb zaug li ntawd lawm ces tos kom ntev zog thiab tso ntaj mam li mus muab ua ntxiv, ntaj nco nco tso mam li mus tham mus ua ntxiv xwb, txhob mus hav heev thiab no. Thaum no ces ntaj twb muab ua zaum thib peb li ntawd ces ntaj twb ua ces npaj ntawd ces muaj me nyuam lawm no na. Tau peb hlis ntawd ces ntaj thab niam mus ntsib poj ruam li ces poj ruam twb nco nco yawg kawg nkaus li. Poj ruam mus teb los mas poj ruam ntsia ntsia rau pem ntaj lawv tsev, yeej tsis pom ntaj, tej thaum ntaj pom los ces ntaj khiav nkaus lawm xwb. Ces poj ruam yeej ntsia ntsia kawg nkaus li lauj. Ces tau peb lub hlis ces poj ruam nqhis nqhis qaub kawg nkaus li lawm no pob. Poj ruam kuj txawm los mus nrhiav qaub noj ces thaum no ces poj ruam niam thiab txiv thiaj li pom tias, Ab, cas niag ntxhais poj ruam ne yuav mus xav noj qaub ua luaj, noj qaub tsis tseg li ua cas lawm lauj? Poj ruam niam thiab poj ruam txiv thiaj li ua zoo mus plhws poj ruam lub plab na ua cas loj loj lawm tiag lauj. Poj ruam niam thiab poj ruam txiv thiaj ua heev hlo tias, Koj mus ua li cas, koj qhov no loj loj li no lawm, leej twg ua no rau koj no? Ces poj ruam tsis qhia thiab ntag ces poj ruam txiv ua heev hlo li ntag, tsis ua ces muab riam nkaug muab hno xwb, muab tua xwb ntag no ces poj ruam quaj quaj lauj. Nkawd kuj txawm tias, Yog tus twg ua li cas rau koj kom coj mus no ces poj ruam thiaj li coj nkawd mus tau tes rau pem ntaj niam thiab ntaj txiv lawm. Tau tes tias ib tug caj siab nyob rau lub tsev ntawd ua no rau nws no lauj. Ces thaum ntawd ntaj mas tsis nyob lawm ces ntaj niam thiab ntaj txiv nyob rau hauv tsev os. Ces thiaj mus hais rau ntaj niam ntaj txiv hu hu ces tawm tuaj ces muaj dab tsi no na. Ces poj ruam niam thiab txiv thiaj tias, Nej tus tub ua li no rau kuv tus ntxhais poj ruam no muaj me nyuam lawm na, plab zais lawm, nws coj tuaj tau rau nej lub tsev mas ntshe neb tus tub ntag. Mas hais rau neb lawm, muaj me nyuam lawm ces seb nej yuav ua li cas lawm, nej yuav yuav los nej yuav ua li cas lawm, yuav kho lawm no. Thaum no ntaj niam thiab ntaj txiv tias, Tsis paub li qhov ko ces peb tsis paub, peb niag tub es niag lus tsawg tsawg thiab niag ruam ruam thiab, xyov puas yog los tsis yog lawm, tos peb tus tub ntaj los tso ib me chim ces. Thaum ntawd mas poj ruam thiab poj ruam niam thiab txiv mas tseem nrog lawv nyob hauv tsev os, tseem tos tub ntaj los no, tub ntaj mus yos hav zoov ib nyuag pliag no ces tseem tos tos ces ib chim ntaj los txog tshwm plaws nkag qhov rooj no, poj ruam thiab poj ruam niam thiab txiv zom pawg lug hauv lauj. Ob peb tug kwv tij zom hauv lauj thaum no. Ces ntaj ces ntsej muag liab tag ho tshee nkuj nkaws lawm xwb lauj thaum no. Me tub ntaj, koj los lawm ces zaum muaj lus yuav tham no na. Tus poj ruam no hais tias koj deev tus poj ruam no muaj me nyuam lawm, zaum no koj yuav hais li cas? Ces ntaj yuav dag hais tias tsis tau ua no los tsis khw. Poj ruam niam poj ruam txiv, poj ruam cav tsis ib tug neeg ruam qhov ncauj siv lus laws ho ib tug neeg paub tab tsuas hais tsis tau lus xwb. Ces ntaj thiaj lees tias, Tau yuav, tau deev lawm tiag lauj. Thov niag poj ruam ces ntshe kuv tsis yuav, cov thov niam thiab txiv cov kwv cov tij pab lauj no ces ntaj niam ntaj txiv tias, Me tub lauj, me tub ntaj lauj, tsis muaj nyiaj kho li thiab lauj. Tsis muaj nyiaj xa, tsis muaj nyiaj kho tus poj ruam li lauj, seb koj yuav ua li cas lauj. Thaum no los poj ruam khawm nkaus yawg, poj ruam yuav zoo siab, poj ruam nco nco los voj ntev loo lawm. Poj ruam tsis tau pom yawg ces poj ruam yuav nco, poj ruam khawm loo ces thaum no poj ruam tsis kam tso li ces, Tsis paub ua cas lauj, yuav los yuav no ces ntaj thiaj li tau yuav niag poj ruam ntawd lawm los pob. Ces ntaj yuav tau ces ntaj tsis hlub niag poj ruam lauj. lam yuav los xwb coj mus zov teb rau puag nram teb xwb, thaum no ces twb muaj me nyuam li ob hlis lawm. Ces niag poj ruam sab sab ua tsis tau hauj lwm los coj mus zov teb zov qaib zov os rau puag nram teb xwb. Ib ob hnub ntaj mam li mus saib nyuag lwm thiab mus nrog, mus nram teb los mus piav qhia niag poj ruam ua teb xwb, yog ntaj ces mus pw xwb lauj. Ces tsis hlub niag poj ruam tsis tsim, niag poj ruam ces cem, tej thaum mas tseem ntaus niag poj ruam thiab, niag poj ruam chim chim poj ruam twb khiav mus rau nram, khiav los mus rau nram niam tais yawm txiv thiab niam tais yawm txiv twb coj ntaj mus hais ib lwm ob lwm lawm thiab no na. Ces ntaj twb tseg me ntsis lawm, ntaj tsis tshua ntaus tab sis mas ntaj muab coj mus zov teb xwb lauj, mus zov qaib zov npua. Tau muaj ob peb lub hlis tom qab ntawd ces tus me nyuam nyob rau hauv plab twb loj loj lawm, twb txog caij yuav los so lawm no na. Ces ntaj yeej npaj tias yog so yog tau ib tug me nyuam lawm ntag no ces ntaj yeej yuav tu ntag, tab sis yog tu tus me nyuam ntawd loj los rau tom qab no ces ntshe ntaj yuav mus yuav niam yau xwb, rau qhov cas pes muaj tus me nyuam lawm ces yuav tus me nyuam ntawd xwb es tu kom puv hli thiab kom loj los rau tom qab no xwb tso uas tus poj ruam no ces kav liam nws nyob nws nrad zov teb mus yuav ib tug poj niam los ua niam yau xwb no. Ces ntaj yeej mus mus xyuas thiab, ntaj yeej mus xyuas tsam yug me nyuam thiab no na. Ces ntaj yeej tsis paub tias tus poj ruam no nws yuav los so rau hnub twg hmo twg li no. Ces muaj ib hmos kiag tom qab ntawd ces ntaj mas los pw rau pem tsev no lawm. Ces thaum ib tag hmo ntawd ces poj ruam mob mob plab tas zaj tas zog li lauj. Ces poj ruam thiaj li ntsuj ntsuj ib me chim ntawd nyob rau yav yuav kaj ntug ces poj ruam thiaj li los so, ces tau ib tug me nyuam tub no na. Thaum no poj ruam yug tus me nyuam tub tawm los ces poj ruam tsis pom qab ua li cas li lauj. Tsis muaj khaub hlab li thiab, muaj ob peb daim nyuag khaub hlab khaub hlab ntawd xwb. Poj ruam yug los ces poj ruam saib saib ces poj ruam pw tib pob xwb ces tus me nyuam twb quaj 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 ntsej muag twb dub tag. Tag kis sawv ntxov yawg mus xyuas ces mus txog nram teb na ua cas ntshav liab vog, tus me nyuam ces twb quaj tsis tau lawm. Ces yawg mus txog ntua yawg mam xauj na, ub, poj ruam yug me nyuam lawm lauj. Yawg thiaj mus xauj kiag na tau ib tug me nyuam tub ces yawg kuj zoo siab hlo thiab ntag. Yawg muab cov khaub hlab ntawd coj los mus qhwv tsuag tsuag ces khaub hlab kuj khaub hlab xwb os, thiab so tsuag tsuag poj ruam tej nyuag nim no ncej puab pob tais ntawd ces yawg kuj rhaub kiag dej los mus muab poj ruam da, los muab tus me nyuam ntawd da dej txiav kiag txoj nyuag hlab ntaus ntawd ces thaum tus me nyuam ho tsis tau ua li cas tab sis mas yeej quaj quaj ntsej muag dub tag li lawm. Rauv taws ces thaum ntawd nram teb yeej muaj qaib thiab ces yawg thiaj li tua tsuag tsuag ib tug nyuag qaib rau poj ruam noj. Tu poj ruam ob peb nyuag hnub ntawd poj ruam kuj muaj zog sawv taus muab mus no lawm. Ces yawg kuj mus pw nrog poj ruam pw nram teb no na, yawg kuj hlub tus me nyuam ntawd thiab ces yawg kuj mus nrog poj ruam pw ob peb hmo nram teb, yawg kuj mam los pem tsev no ib nyuag hmo. Ces yawg tu tu tus poj ruam ntawd puv hli lauj, ces yawg yos yos tham tham hluas nkauj kawg nkaus li lauj. Ces poj ruam yeej chim chim siab kawg los ua tsis tau li cas li. Ces yawg kuj cem cem tus poj ruam, yawg mus nram teb los mus saib tus me nyuam, mus zov tus me nyuam xwb. Yawg yeej muab niag poj ruam yuam mus ua teb nkaus nkaus xwb lauj. Ces yeej niaj hnub cem, niaj hnub hais rau tus poj ruam tias yuav mus yuav tus mis loj li no ntxiv, yuav mus yuav niam yau ntxiv no xwb ces yawg yeej cem cem khuj khuj poj ruam ces poj ruam chim chim siab. Ces muaj ib tag kis ntawd yawg mus txog ces poj ruam yeej muab me nyuam pub mis tib si pw zoo zoo lawm no na. Ces ua nim no poj ruam cia li pawv lawm ces yawg mus txog ces yawg thiaj pom tus me nyuam pw twj ywm rau hauv tsev teb os. Ces yawg thiaj tias, Ua li cas me nyuam pw twj ywm no, niag poj niam poj ruam ntawd rau twg lawm ne? Ces yawg tos tos ntev loo lauj, twb tav su los tsis pom poj ruam los li lauj. Ces yawg txhawj lawm lauj, Yog niag poj ruam no mus dab tsi lawm pob, yam tsis los me nyuam twb sawv, me nyuam twb quaj quaj lawm. Ces twb tsaus ntuj kiag lawm lauj. Thaum no yawg tos ntev twb tsaus ntuj, me nyuam twb quaj tsis tau, nqhis mov nqhis mis heev lawm ces yawg thiaj nqa tus me nyuam los tsev. Nqa los tsev ces mam los thov pub mis rau noj, mam los qhia rau cov laus tias tsis pom poj ruam ib hnub lawm. Ces thiaj hais rau cov kwv tij mus nrhiav lauj, tsis mus nrhiav los yuav tau plaub lauj, muaj neej muaj tsa lauj. Lawv thiaj li mus nrhiav ib hmo, ib hnub twb tsaus ntuj ces mam pom poj ruam mus tuag, mus dai tuag rau puag pem kwj ha lawm. Ces ub, tsis pom qab ua li cas lauj, thiaj coj poj ruam los ua dab ua qhua tag, muab poj ruam coj mus pov tseg ces kuj ntsiag to tau muaj ob peb lub hlis ntawd, poj ruam kuj tsis ua dab ua tsov, tsis ua paj ua ntxoog los hem niag thaub uas Ntaj no thiab tus me nyuam thiab no na. Ces kuj pw ntsiag to ces Ntaj kuj muab Ntaj tus me nyuam tub ntawd tu tu noj noj cov kwv tij tej mis thiab ho yuav mis los mus pub. Ces kuj loj hlob los rau tom qab no ces Ntaj kuj mus yuav tau ib tug niam yau los no na. Ces tus niam yau thiab Ntaj nkawd kuj tsis muaj me nyuam li. Twb tau muaj 5 lub xyoo lawm thiab no na, tsis muaj ib tug me nyuam li, muaj nkawd tib tug me nyuam poj ruam yug ntawd xwb. Ces thiaj li ua neeb kho ces ho yug tau ib tug me nyuam ntxhais no. Yug tau ib tug me nyuam ntxhais ces ua li cas yug los tes taw me me nkaus nkaus li, taub hau loj loj lauj. Thaum no ces nkawd thiaj li tu tu tus me nyuam ntawd loj hlob ua cas niag me nyuam ntawd tsis txawj hais lus li lauj. Tes taw ces caws tag ho zoo nkaus cov neeg phib kas xwb lauj. Ces twb tu tu loj hlob los rau tom qab uas muaj 2 xyoos 3 xyoos ntawd los niag me nyuam ntxhais uas Ntaj niam yau nkawd tus me nyuam ntawd no los tsis txawj hais lus ho niag ruam ruam ho tes taw me me chom chom nkhaus nkhaus xwb. Ces ntshe yog npam lauj, ntshe Ntaj nkawd, Ntaj ua phem phem li rau Ntaj tus niam loj poj ruam ces ntshe thiaj li npam lauj. Ces Ntaj los kuj muaj ob peb tug me nyuam los rau tom qab no los kuj tsis ua li cas lawm thiab, tab sis tus me nyuam hlob ntawd ces zoo li ntawd no na. Ces zaj no ces kuv tsuas muab tham luv luv li no xwb na cov phooj ywg sawv daws. Es vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus mloog mus lawm los yuav mloog ua kev kawm thiab mloog ua kev lom zem xwb. Peb mam ho los sib ntsib dua nyob rau lwm zaj txuas ntxiv tom ntej no. Es foom ib lo lus zoo kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os.